Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Ciebie, Chryste, wyznajemy, Królem czasu i wieczności, Władcą ludów całej ziemi, dusz i serc najwyższym sędzią. Tobie śpiewa chór aniołów i majestat Twój wychwala. Także my sławimy Ciebie jako Pana wszystkich rzeczy. Ty, coś królem jest pokoju, zbuntowanych poddaj sobie i w jednej swej owczarni zgromadź zabłąkanych ludzi. Po to przecież krzyż przyjąłeś i otwarłeś swe ramiona, w sercu zaś przebitym włóczniom ukazałeś żar miłości. Po to jesteś na ołtarzu, w znakach chleba oraz wina i wylewasz z rany boku zdrój zbawienia dla swych wiernych. Tobie, Jezu, który rządzisz przez swą miłość całym światem, niechaj będzie wieczna chwała z Ojcem i Najświętszym Duchem. Amen. Chrystus zasiądzie na tronie Dawida i będzie królował na wieki. Rzekł Pan do Pana mego: siądź po mojej prawicy, aż uczynię Twych wrogów pod nóżkiem stóp Twoich. Pan rozciągnie moc Twego berła ze Syjonu, panuj wśród swoich nieprzyjaciół. Przy Tobie panowanie w dniu Twego triumfu, w blasku świętości. Z łona jutrzenki zrodziłem Cię jak rosę. Pan przysiągł i tego nie odwoła. Tyś jest kapłanem na wieki, na wzór Melchizedeka. Pan jest po Twojej prawicy. Zetrze królów w dzień swego gniewu. On po drodze pić będzie z potoku, dlatego głowę podniesie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chrystus zasiądzie na tronie Dawida i będzie królował na wieki. Królestwo Twoje, królestwem wszystkich wieków, przez wszystkie pokolenia Twoje panowanie. Będę Cię wielbił, Boże mój i Królu, i sławił Twoje imię przez wszystkie wieki. Każdego dnia będę błogosławił Ciebie i na wieki wysławiał Twoje imię. Wielki jest Pan i godzien wielkiej chwały, a wielkość Jego niezgłębiona. Pokolenie pokoleniu głosi Twoje dzieła i zwiastuje Twe potężne czyny. Głoszą wspaniałą chwałę Twego majestatu i rozpowiadają Twoje cuda. Mówią o potędze Twoich dzieł straszliwych i głoszą wielkość Twoją. Przekazują pamięć o wielkiej Twej dobroci i cieszą się Twą sprawiedliwością. Pan jest łagodny i miłosierny, nieskory do gniewu i bardzo łaskawy. Pan jest dobry dla wszystkich, a Jego miłosierdzie nad wszystkim, co stworzył. Niech Cię wielbią, Panie, wszystkie Twoje dzieła i niech Cię błogosławią Twoi wyznawcy. Niech mówią o chwale Twojego królestwa i niech głoszą Twoją potęgę, aby synom ludzkim oznajmić potęgę Twoją i wspaniałość chwały Twojego królestwa. Królestwo Twoje, królestwem wszystkich wieków, przez wszystkie pokolenia Twoje panowanie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Królestwo Twoje, królestwem wszystkich wieków, przez wszystkie pokolenia Twoje panowanie. Na Jego szacie wypisane imię: Król Królów i Pan Panujących,
Jemu chwała i panowanie na wieki wieków. Alleluja! Zbawienie, chwała i moc należą do Boga naszego, bo Jego wyroki są prawdziwe i sprawiedliwe. Alleluja! Alleluja! Chwalcie Boga naszego, wszyscy Jego słudzy, którzy się Go boicie, wielcy i mali. Alleluja! Alleluja! Bo zakrólował Pan Bóg nasz Wszechmogący. Weselmy się i radujmy i oddajmy Mu chwałę. Alleluja! Alleluja! Bo nadeszły gody baranka, a jego małżonka się przystroiła. Alleluja! Alleluja! Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Alleluja! Alleluja! Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja! Na jego szacie wypisane imię: Król Królów i Pan Panujących. Jemu chwała i panowanie na wieki wieków. Trzeba, aby Chrystus królował, aż położy wszystkich nieprzyjaciół pod swoje stopy. Jako ostatni wróg zostanie pokonana śmierć. Wszystko bowiem rzucił pod stopy Jego. Kiedy się mówi, że wszystko jest poddane, znaczy to, że z wyjątkiem tego, który mu wszystko poddał. A gdy już wszystko zostanie mu poddane, wtedy sam Syn zostanie poddany temu, który Synowi poddał wszystko, aby Bóg był wszystkim we wszystkich. Tron Twój, o Boże, trwa na wieki. Tron Twój, o Boże, trwa na wieki. Berło Twego królestwa, berło sprawiedliwe, trwa na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Tron Twój, o Boże, trwa na wieki. Dana mi jest wszelka władza w niebie i na ziemi. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dana mi jest wszelka władza w niebie i na ziemi. Błagajmy Chrystusa Króla, który jest przed wszystkim i w którym wszystko ma istnienie, i wołajmy: Przyjdź królestwo Twoje, Panie. Chryste, nasz Królu i Pasterzu, zgromadź swój lud ze wszystkich stron świata i obdarz go prawdą i życiem. Przyjdź królestwo Twoje, Panie. Wodzu nasz i Zbawicielu, odnów swój lud, uzdrów chorych, odnajdź zagubionych, strzeż mocnych. Wezwij tych, co są daleko, zgromadź rozproszonych, chwiejnych umocnij. Przyjdź królestwo Twoje, Panie. Wieczny Sędzio, który przekażesz królowanie Bogu Ojcu, weź nas do swojej chwały i daj nam posiąść królestwo przygotowane dla nas od założenia świata. Przyjdź królestwo Twoje, Panie. Książę pokoju, zniwecz wojny i ogłoś swój pokój narodom. Przyjdź królestwo Twoje, Panie.
Jezu Chryste, pierworodny spośród umarłych, przyjmij zmarłych do chwały Twego zmartwychwstania. Przyjdź królestwo Twoje, Panie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący wieczny Boże, Ty postanowiłeś wszystko poddać umiłowanemu Synowi Twojemu, Królowi Wszechświata. Spraw, aby całe stworzenie, wyswobodzone z niewoli grzechu, Tobie służyło i bez końca Ciebie chwaliło. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.